Mina olen Jaan Aru. Ma olen Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudi kaasprofessor. Aga ma uurin peamiselt aju ja seda, kuidas paremini oma mõistust kasutada. Ja üks suur takistus, mis meil on oma arukuse kasutamisel, on see, et meil on tihti väärarvamused. Ja üks nendest väärarvamustest on see, et mina ei oska, mina ei ole andekas, näiteks minul ei ole keelte peal annet. Teadke siis, et see on müüt. Tegelikult meie aju suudab alati kõike õppida, sest aju on plastiline. See tähendab, et ajus on neuronid, mis loovad oma vahel ühendusi. See on täiesti loomulik asi, mida aju teeb. Ja see aju plastilisus võimaldab meil õppida ka võõrkeelt. Ja ka siis, kui me oleme juba vanemad, sellepärast, et jah, nooremad ajud on superplastilised, on plastilisemad, aga ka vanema inimese aju on plastiline ja on võimeline seega õppima. Kuidas oma aju plastilisust kõige paremini ära kasutada? Mitte nii, et me istume passiivselt keeletunnis ja kuulame. Aju plastilisust kasutame ära siis, kui me läheme ja aktiivselt suhtleme. Jah, see on natuke vastik, sellepärast, et me teeme vigu. See on piinlik. Aga ma ütlen teile, et just siis me õpime kõige paremini, kui me suhtleme, kui me teeme vigu ja kui on piinlik. Seega, kui vähegi võimalik, siis võtke endale mõni partner, kes ka näiteks seda keelt harjutab ja siis saate koos neid vigu teha. See on normaalne, et vead tulevad, see käibki keele õppimise ja aju plastilisuse juurde.